Tanay. Butang. Sige. Oh, put it. Put. Hindi, isa. Ari pa, oh. Sige, go. Tapik na lang. Sige. Namia. Namia, eh. Oh, ari pa, oh. Iba naman yung color. Kinain tayo. Tanong na lang. Tanong na lang kami. Jappy is not like that, oh. See, oh. Watch mommy, oh. Oh, sige, ikaw na. Turn. Ay, ara na. Kompleto na. Turn. Ala. Ay, abi ko kung nan. Ate, sa ito. Red. It's not red. Oo. Put another red. This one? Put na. Wow. Put. Oh, put. Oh. It's not red. Ganun. Oh, put. It's not red. Oh, sige, red. May pa naman na. This one? Hindi ka. No, put more. No, put on. Puno ah. Red. This one? Oo. Put. Sige na, put na. Kanamina pala. Grabe pa. Red. Pa. Red. Red, oh. Magdikit na kamot mo. Alright. Ano nang toast na? Iba na, binadiri sa blue. Yan eh. Gutom ka diri ka. Raka lang dyan eh. Ay pa. Ay, maman na. Inday. Dahil may blue ka pa. Huwag ka mo ni Lula. Sige, put there. Put na. Dali, Pastor. Mama, bala. Pastor pagi. Dali. Wala mo ginanamin na ni Saki. Oh, ay pa. Oo na. Oh, dali. Ay, puro naman na. Pink. Red man. Oh, pink. Oh, yellow. Oh, pink, oh. Ariyo. Kwa na. Dali, Pastor. Pick na. Get na. Get. Sarong ni Ma'am Esther. Duwa lang ka na. Get. Oh, get na. Get na. Okay. Johnny! O, sige, Go. hindi mag-ano mo karoon na kayo. Anak karoon. Bago ka lang ba? O, majuti ka talaga siya. Majuti ka pa lang.